Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari na amang'ana eh. Nyabete. Keminto. Keminto. Naye. Ninche igo tondochi, nigo okoire. Igo kemonto nere oyo. Murani eye nere emekono eria yakorete kwerende ya- yatamete esagini ekero abwate eshida. Tari ebi biandete iga iga, konango kwansa ogo yaani mogaka tokorache kwansa orarankumbatie orang'e amaiga ama amatuko amange. Moroche obobe obo bono, igo ngotebie, kwani konye naki naki rero riarwo ng'ai riarwera rero kwanyora chinsa chia ogoika omochie oyo, ekero twabwate eshida nkwabwa nkwabwate yaani omanyete abwo, ore igaa ore igaa, insa nkwabwate, bono naro naki gwakora goika igaa. Inki okogecheria? Inche gese nachire tokwane na omorembe, inki bono okoberorokia? Omorembe, onye ndiri gwatete omorembe naende ekwanyora korwa ritang'ani, tari bono iga. Bono nari ntete tokwane. Ekero gwakarikora nari bono ogocha. Irania amachense togambe. Igo gese ninche nda bono naikire. Ndoche momobwekaine ake igo mogambe na ekiagera ndoche nkongaragaria are. Inche inki toragambe na kemonto? Ai baba, aye ning'o ore? Ng'aki ore aa? Ach! Abwo kogotachoo, kogotachoo. Onye kwabeire abanto togokwana mogaka. Onye kogotachoo, noche otache igaa? Noche estage orairane gochia abwo? Gachia okanigwe. Obwate ebitina, nkwanya gochengi nabo ore? Naende ndiri ndachengi, nere oyo. Ng'ai sign yane? Kwaigure? Aria nakwana kwanyaigure? Nsagini bono mbono akorigia sagini. Nyanchama! Nyanchama! Gaki Nyabeta. Gaki gaki ekaseni yane bosa baba. Naki ore? Mbuyande. Eh. Ah, amatuko amange baba nanye gokora na ominto toteti gocha. Gaki gaki na egasi enyinge noroche bono iga gaki na egasi echire iga. Naki ore lakini? Inche mbuyande. Eh. Bono nachire koganya tokari gocha. Gaki egasi. Natebeti tiga rero ng'iche kwanza tata omete nache. Ah. Tata ominto nache. Buya pi nki areta? Omanyete tinchieti aro korarigereria ebag yaye, Mama yaani omino estori eria naigwera eh. Nimanyete mama omino aimokie ebinto gochia nyomba emwaye iga. Aye buna namorora iga ninche nimokie ebag. Nateba bono, na- nabatiga bakogamba na mama, nateba tiga ng'iche, naye ndore eshida yago nere otanya gocha Ah, minto. aki na egasi gaki ekia baba. Mpaka ebag okareta ogantigera gaki Tikwabeka lakini, ime kwandetera. inche timbegeti kende. Buna kwagatigete nabo igo nyerendete igo mpaka naretire. Nanyebete manya gose na ebirengererio nabwate. Kwani ebirengererio biaki kwabwate? Ninche nkoeresa ng'a ora kero twaikaransire. Gaki gwantomete inche nabo ngewe esister yago bono inki Tomanyeti okombisera? lakini nanye okobisa kende. Ombisete okogosana. Akanyora ebag naende tinanyenyorete nonya, nkanyerigia nyomba ngateba maybe mokeire ominto ochiete nere. Aya riria gwachete okaenda, ngachia korigereria, ah ngateba mpaka eye tekoba yane, nkainyora naye riria gwachete. Asanti. Kwanza rituko riria gwachete minto, omanyete ngachia gokwa obokima nonye torieti, okamanya gontebia omomura naro, okwete estress, momura ki bono gwatebete riria? Enchomba. Onchomba kwani nki akorete? Ah, emistake yarenge ase. Emistake eria omanyete bono gaki inche na omoiseke buna aye, bono inki otokombisera mistake ki yarenge? Onchomba noyo, onchomba noyo onde onde taiyo oramondusie korwa ase. Lakini mistake ki yarenge? Rituko riria riria kwabwate stress bobe. Ekiagera baba tokore iga, eh, intwe twende nyomba, nkogambie bobe. Mjomba. Mbiani. Mbiani. Inche nomogambi nimbwate amang'ana nkorengereria amange, tari inche kona korengereria egesagane. Na nafaitire korwa inse giakina ekiabeire iga omonto omonene bono ang'e nkong'a ebirengererio enchera ekamina. Nimbwate ebinto ebinge nkorengereria omotwe oyo one, eh. Tata oyio tiga ngwoka ande esimi ngomonyora nkomoeresa ande mambia mbobe agokora. Alright, nakanete amang'ana aya echibasi ng'a ne chibasi ebinto binto mokondetera iga ebikora kori nta ntatageti, ntancheti, nakanete. Ande akeigwa makoigwa ng'a ochire oyio gocha, either arete endwari, gose arete arete embusuro embe igaa eh. Onge omosomi, cherusa nchera are gocha twagambire nere, na esukuru mobegete, omwana bwechogete, onye bwamoire kogenda buna akogenda iga, akogenda naende I will just disown her, nonyigwete? Ongokana pi ng'a tari one. Ase eng'encho bono ong'ikire igaa, eh, oyani, ntagete okore egento gete gekorokwa iga, onkorere amang'ana abere oka, one, chinyaroka nchiroo chiarenge gocha igaa, onyigwete? Ochunguse ngati nobwate enamba yabo, ochunguse pore, tobwati namba? Naki otatware enamba ya abasani bago? Teema origie enamba eyio onyinyore, onchungusere chinyaroka chiria, ng'ora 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 ng'ora. Eria kabere, omoisia naro ororo oria orenge oso osoete igaa, kinkwomona isiko agasoka gochia abwo, nere omotuke pore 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 pore, ong'e information ere full, manye ase nkobwate iko. Sawa ngokora nde bo. Tari ng'a abasigari, abasigari, abasigari timbwati. Inwe omogambi mbwate abasigari nkogenda aria ntebe naki, ng'a abasigari erande robe engima. Oyo na omwana bwa esukuru. Sawa oyio namagoso akore lakini ne irani aye enkoro nse ngomonyora ngomokwanera ande. Naende rairane asabe okwabera juu bono ebinto ebi agokora mbiri buya. Boiyani one, onye ndiri omwana oria akogwa, onye ndiri akogwa, onye ndiri mogwekaine boria obwate enkoro ere inse naende tori mong'ara ng'ari. Buna ngande buya, nanga timbwati stress ende. Mogaka, tari aye kwandeta, tari moka agondeta, egento nakoboria ekemo ng'a ngai sagini are, nsagini nacha kora nere ntete nkwane nere. Kemunto, gose nkemunto gose naki ndakoroke. Tiga ngotebie iga, onye ndiria omoiseke obwate obongo, obongo boria totebe gose nobore oiboreranirwe naborobwo, yaani omonto akorusia ase akorusirie, mokine nere buya, ekere egeka mwagaika ase mobwenerete kobera, omanye komotama. Nomanyete omwana ominto oesteire mbe amang'ana aeteire, nomanyete nayare ayare aeteire eh. Nomanyete mbororo ki esagini enge kondera obotuko bogaki? Omwana ominto akarea, aga agasokia chimbaro isiko ateneneti chinkununu buna eng'ombe etanya koragera. Mbono gwachire, onye kobugete ng'a sagini natigareti kende, tabwati kende, naende onye kwabugete ngokware, sagini moyo are. Tiga bono ngoteire ere. I know, nimete ng'a moyo are, na ekiagera nacha, naki nachera komorigia, naende tari agokonyioma, timanyeti nki oigwerete bobe mono omogaka, nsagini okonyioma, nere ondete aa, naende omanyete esiteri ogonkwanera, terangokia. Mogaka ningosigete, tindi gotaka nakorama, lakini onye gotete nkorame. Onye gotete nchenchie echaracter yane bono ebe real, nabo okoyenyora. Aye togwenereti gokwana kende, koranga gwante ng'a sagini arasegete ntokoo. Nomanyete mogaka ning'o lakini? Nomanyete nonya sagini oywo okonya gwetogeria tari go tari gochwe tari goetwa morero? Nome ochenche nabo nkogochenchi, ndakobe nore saa hii bobe pi.